Aslında ben gerek bunu sana demeyeydim. Ama ben seni diyesen doğrudan da severim. Özü de diyesen lap ciddi. Ben de sana bir şey demek istedim. Ama hiç kes bilmesin. Ben deli olmuşum senden ötürü. Sensiz bir saat bir dakika bile kalabilmirəm. İnanırsan. İstəyirsən atım özüm maşının altına. Hı? İstemiyorum. Edemez. Все нормально. Старшина ГАИ Лисичкин. Что это значит? Тебе что, жить надоело? Я ее люблю, Ну и что? а она не верит. Не верю. Не верит. Вот заплатишь штраф 25 рублей. Сразу поверю так. Пожалуйста. Желаю удачи. 10 sentyabr. Starşina Lisiçkin. 25 manat 00 qəpik. Yazıq Zaur. Gör məhəbbət ona nə qədər baha başa gəlir. Cırma. Qoy yadigar qalsın. Bu bizim ən xoşbəxt günlərimizin qəbzidir Zaur.